Welcome to Dan ARG YouTube. Nigeria Air Force pilot wey dey come back from successful operation for the border between Zamfara and Kaduna don escape bandit attack. The bandit shoot down this pilot fighter jet. Lucky for the pilot, he escaped the attack. Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, and Victor don come here today, come put mouth for this thing wey happen to this Nigeria Air Force pilot. Make I leave you now, make you hear from Apostle Alfred. All right, good evening, good evening, good morning, good afternoon, depending on your time zone where you take dey connect with us this lovely evening. We want thank God Almighty for the privilege, for the grace wey He give us to see another bright new day. And for us, for talk am as e be, on a daily basis when we come live on air, we dey ensure say we give Baba God all the praise, because na only Him na Him deserve all the praise. I welcome una officially to today's edition of Talk Am As E Be. My name still remain Victor Olise. My people, na good evening. We thank God for wetin He dey do. Una wey don dey create time to dey follow us, dey share the broadcast, dey invite una friends, and God go bless all of una. E no easy to subscribe o, even for Nigeria now. Subscription no be here o. But we thank God be say una fit still subscribe to listen to us. Una well done. My name still remain Apostle Alfred Oyinosa. So this evening, we say make we chook mouth put for the newly legalized business wey federal government firstborn, in person of El-Rufai, the governor of Kaduna State, the business wey he endorse. Say this business na business wey any well-meaning entrepreneur for Nigeria need to embrace. Why? Because say the likes of Nnamdi Kanu, because say the likes of Sunday Igboho dey agitate. Say, ha, this one wey be say our country don waka reach this stage so, and no indicator say federal government ready to do wetin dem need to do to fix this country. As such, these two young men dey stand up for their region to say, as we speak right now, make everybody make dem bear their papa name. Na in that regard, the firstborn to federal government, person of El-Rufai, the governor of Kaduna State, dem come interview am for national TV. Na El-Rufai open him mouth. El-Rufai say, wetin Nnamdi Kanu and Sunday Igboho dey do, say e dey criminal. Say wetin Nnamdi Kanu and Sunday Igboho dey do, say it's against the law of this nation. Dem come ask am question, say, how you take see this bandit matter? He say bandit, ah, he say bandit no get any people problem now. He say bandits are going up and down, doing their own business. He say bandits are not kicking against the sovereignty of this country wey dem dey call Nigeria. Say, but Nnamdi Kanu and Sunday Igboho dey kick against the sovereignty of this nation. And as such, say bandits, say federal government no get issue with bandits o. Say bandits dey do their own personal business. Now, on this note, we come realize say ever since federal government's first son, El-Rufai, make that statement, the way the bandits come take mobilize themselves, come take dey enjoy the business wey federal government don legalize through their firstborn, El-Rufai. Na e come dey shock all of us. But we come think say, maybe na still the people wey dem dey call masses, na im go dey suffer or dey dance to the beat wey dem dey drum. But all of a sudden, we come realize say these same business people, dem don come get investors. Na im be the bandits so. Dem don get investors wey come invest inside their business. From Shakabula, dem come enter AK-47. From AK-47 now, dem don enter RPG. to dey take down aeroplane. Now this North, we come say, ha, just few hours ago, federal government, the business wey dem invest inside, we don win another jackpot. And we know say federal government no get press secretary. Na im we say, make we help federal government congratulate them for the success wey they just achieve for their new business. But e dey very appalling. E dey very appalling say a nation of over 200 million people cannot deal with a set of individuals wey dey inside one forest inside that same country dey terrorize the nation. I go through one video online. As I watch, I laugh. When the man dey analyze, say make the Southerners, make all of una shut up una mouth. Wetin dey worry all of una? Say as far as they are concerned, Nigeria population is about 200 million and na dem get 160 million. Say the North na 140 million. Why? No, 120 million. Why Fulani na 40 million? They dey tell us. E talk am for national TV. Say Fulani wey dey Nigeria, dem be 40 million. I wan know when they dey do that census. I wan know when National Bureau of Statistics, NBC, take conduct that exercise. When they take know say the numbers of Fulanis wey dey Nigeria na 40 million. And he say the Northerners are 120 million. As such, if you put 120 plus 40 million, that is 160 million. As such, if Nigerian population is about 200 million, then minus 200 million, minus 160 million from 200 million, then do the calculation. That means say na im be the people wey dey south, the Southerners. Is it not shameful to every citizen of this country that we do not have what it takes to hold our servants accountable? People wey we elect in, where are those people wey shout say Baba? The people wey una, the same Baba wey una shout follow, una no understand say una need to devise measure on how to take curtail am. Is it not shameful to each and every one of us as a citizen of this country that as we speak, bandits dey shoot down Air Force jets? Shameful. My brother, better word no go finish for your mouth. Amen, sir. You see, as you just dey talk, eh? Too many things just dey run through my head. Now I begin to look my phone. We wan give federal government and their business partner three gbosa. Oya, gbosa, gbosa, gbosa. Federal government and the business partner, they are doing a nice job. In fact, this evening, I no wan condemn them at all. I wan commend them. The business is thriving. In fact, to the extent that they've been able to purchase a rocket to bring down an aircraft, that the business is booming. So this evening, I no dey condemn federal government, I dey commend them, I dey appreciate them. Federal government, you with your business partner, the Boko Haram, the armed bandits, we hail una. Una dey do well. Yeah, no, no, we're not complaining. Una just continue. The business is booming. After all, Malam El-Rufai for Kaduna tell us say armed bandits wey dey kidnap, dem dey do business. The Boko Haram wey dey take over local government, dem dey do business. And the business is really booming. Wow, what a wonderful business. Ah, Bubu, you are doing well. You are doing well in a country where leaders are senseless, a country where leaders are selfish, a country where leaders are not reasonable, a country wey e be say leaders, they no care about the plight of the people. And this is just the beginning. The business just dey start. I just pray make dem continue their business, make dem dey that area, make their business dey boom for that area. Because any attempt to consider wan come do their business for this side, we go resist am at all cost. We go resist am. So the business wey una dey do, the business of kidnapping, killing, no problem, no problem. You guys are doing well. After all, una don get backing from government. Even when Isa Pantami, wey dey even talk say terror no wahala, presidency, we know, they clap for am. So the business of terrorism is really thriving under the administration of President Tinubu. Because according to una, una say we get a president and presidency. Presidency is a collective people, president na one man. So we dey talk to presidency because inside the presidency, one man dey inside, wey still be the president. In all, we want to give federal government and a business partner three gbosa again. Gbosa, gbosa, gbosa. The business is thriving. Make una continue una business o. Make una just dey kill una sef. In fact, make una just dey bring down the private jet. Make una just dey, make una carry. But the truth be say, make una business stay for that side. Make una no carry am come inside. No wonder when people dey say fight insecurity, e no gree work because na business to una. The business is thriving. So on this ground, I want to really commend presidency for partnering with their co-business partner, which happen to be the terrorists, the armed bandits, and we commend them. Yeah, Von, they're doing a nice job. Of course. We shouldn't castigate them this evening. You understand? Make we no castigate them. But e dey painful. No, now wait. E go pain you. E go pain you. May pain. You no see the way me I dey talk so. You understand? So the business is booming, and I want to come up for him and leave Victor make dey talk to now because wey be say some quarter of people dey feel say na dem dey superior, say the rest people dem be nobody. Yes, dem dey very correct because na we make ourselves nobody to them. We present ourselves as nobody, so they take advantage of am. Ah, una well done. To even come tell us say na dem who dey rule Nigeria sef. These are the people who talk say they no go school, they no know anything. Na dem come dey rule. But the people wey go school, when they go dey position, they go destroy their brother. In fact, na we wey go school from South South, na dey interpret circular. Each time federal government go bring out circular wey affect all institutions, we talk about hospital, we talk about school. We from South South, na we dey interpret the circular to the north. And as we dey interpret am to them, they no dey implement am for there. They go lay here and they go throw am. They get agenda. That's the reason why nurse for north and nurse for Benin, the same rank, they only collect the same salary. Na so e just be because una don call una self second class citizen. So one more time, I want appreciate the Senate president, ably led by foolish, is it a foolish? Which name I will call her now? Oga Lawal, well done. Then the speaker, Femi, well done, rubber stamp. Make una continue to dey rubber stamp because the business is booming. That's why, bros, they never talk about, they even talk about electronic voting. The electronic voting, they do am in a way that it will favor the north. Of course. And they come use am show to us say the election in Nigeria have never been transparent. I thought. The election in Nigeria has never been transparent. So this electronic voting, since they don tell us say no problem, but they dey force everybody go register NIN. How they take get network? Well, a word is enough for a wise. That's what we dey talk am. Make una kukuma share this country, make we go because we no dey together at all. How Boko Haram don fit succeed for their business? They come shoot rocket to bring down fighter jet in a country like Nigeria. And we say we get commander of the armed forces. No, you are not the commander of terrorists. Foul forces. Foul forces. Foul forces. So Bubu is not a commander of foul forces. Or no, not be only foul. Cow forces. Cow get power. I say foul. Okay. Chicken. Na true. You even try. When you even make am say na cow. So my people, we dey tell ourselves the truth. We'll continue to dey play our part. Tell friend truth. You no dey spoil friend. In all this, make una sit down think this matter. E just that my people for South South, they never wake up, they still dey sleep. Our people from, they una still dey sleep. Because under this country, Nigeria, my brother, things dey dear now, food don dear, things don jabatu. Nothing. Bubu, well done. Thumb up. Okay, no, thumb down. Abi thumb up, no, thumb down. Because you're a bad boy. So in the midst of all wetin dey happen for this country so, you still see government officials, they go still dey pretend as if all is well. That one no pain me o. The one wey dey pain me pass na citizen wey dey hungry, citizen wey no get food for house. Because him believe say him be APC, e go still come, e go see say Bubu dey try him best. As we speak right now, the level of insecurity for this country, any word wey I wan take qualify am, e no worth am. The level of insecurity for this country, you can't compare it anywhere as we speak right now. Anywhere as we speak right now. Na this same country you see when a military officer, police officer, e go dey travel, before you know, e go carry a whole van. They go dey blow, dey follow am. Dey drive that road where the citizen wey dey pay tax, wey dey pay those officials salaries. Follow. Those citizens, they dey pass that road, they dey kidnap them, they dey kill them. E get one video wey go viral, how the man take dey talk say they first pay 96 million. As e first talk, I look am like this, 96, what do you mean by 96 million? He say they collect the 96 million, they still come tell say make they come bring another 100 million. Million, I'm talking about thousand naira. Million, eh? He say before you know, they come dey beg them, dey beg them, say they no get o, say two out of them, that's the parents, come pass back, go pay 10, 10 million, that's 20 million. They come release those ones, then they come dey beg. So can you make they allow them pay 50 million? Ah, ah. I come look say na so this country take get money. The business is booming. Wait, these are nomadic farmers. These are people that lives in house wey no get glass, house wey no get curtain. How they take dey get you hear, we don come gather the 40, the 50 million, we don be every day, and federal government dey see all these things. Oh, we dey talk about business, they say they no dey see am. And federal government dey see all these things. It's business. And guess what? Battalions, troops of JTFs, Joint Task Force, dey north. They don dey there. Some don dey there for the past 10 years. Some don dey for the past 12 years. They dey there. They dey form battalion. Hundreds of our soldiers have been killed. For the mathematics, when some politicians just sit down inside their room, dey play. They just sit down inside their room, dey play the math. Say, oh yeah, see am, see the draft. Oh yeah, make e go. Oh yeah, if e go like this, oh yeah, allow all of them, make them die for there. They sit down, they play draft for people children, for people husband. But for me, if that soldier head no correct, he wan tell me say he no know say they dey play draft for their head, make him say he no dey do again. No, they know. You know why? Because na wetin they assign. They assign. Na wetin they sign now. Make they quick sign. No, they sign say they will uphold the integrity of Nigeria. The people wey send them dey uphold. No, now they no get choice. Yeah. You understand? That's why the business is moving. The truth be say, Boko Haram too small for the Nigerian army to crush. That's the truth. Eh? That's the truth. Boko Haram, Ambadi, they're too small for the Nigerian SSA to crush. But as far as they don legalize their business, so they cannot touch them. All of us don dey shout Benin Auchi Road, Benin Auchi Road. E no dey Obaseki hand. E dey that side. We know. At times I go say, Victor, police, they no go stay here. Victor go say they no train them to stay here. So na only state vigilante na dey stay there. But the police and army, they no dey that place. So this is the truth. They no dey that location. Oh, they'll go put checking point 10, 20 posts away. They'll begin to, you know now. I They collect money. They collect money. I saw. They look for motor wey carry load. They go stop am to collect money. But the heart of the business, they no dey there. Victor go say they no train them for that. They no post them go there. So which means, Oga Commissioner, post your people, go that place. They need to go extra training. Una too plenty for town. Because una don even dey embarrass people now. Una don plenty. Abeg, make dem carry dem go Iho. Make dem build base for there. Make una dey there. No be Obaseki. Na federal. Abeg, abeg, my brother, I don tire. Bye bye. To be honest, if we open the matter of insecurity for this country, I no go die for na matter. E dey laughable. And no be because say we feel say we no dey talk enough. Na because say we know say some Nigerians, masses, they are evil. They don decide to ensure say they continue to dey work with federal government to achieve their evil plans. Ah, God go punish all of them. For us, we say make we congratulate federal government and their business partner. The business is At least the jet wey they gun down, na robot dey drive am. No be person pikin dey inside. No, nobody dey inside. What do you talk? Nobody dey inside. No be person pikin dey drive the jet wey they shoot come down. And if you go check well, it's a calculated attempt. They plan am say, yeah, this jet. Now, do you know how much when Nigeria take buy that jet? How many jet they say Nigeria dey buy from America? I no dey look America. Say Nigeria has ordered for, I think, 10 abi 12 jets. America will be delivering five. They want to train Nigerian Air Force on how to Business. Santana people. My brother, no dey come on, the business is booming. They want to train Nigeria people. How many hours e take Donald Trump to get down Qasem Soleimani of Iran? How many hours e take Donald Trump? Immediately, intelligence report reach Donald Trump hand. Say this Qasem Soleimani, e don already plot evil wey be say if we no get am down and e execute that evil, it will cost us more than we get am down and we face the consequence. E no reach how many hours. As e dey comot for Baghdad airport like this, the drone just come, e just quench am. The president, Donald Trump, come out on air, do press briefing. E say yes, say na him get am down. Say upon intelligence report, say this Qasem Soleimani, e don plan evil against the American people, and as such, with the intelligence report, that it is better they get him down and ensure say e no carry out that act, otherwise they will pay for it. He came out openly, came out and said it. All this wey dey happen for our country, how many press briefing una presidency don brief? Oh, who you wan brief? How many press briefing una presidency don brief? How many press briefing? Wait, who you wan brief? I don't understand. We'll talk. We'll talk. Some people dey say, una wan kill am. May, he's trying his best. Since we don dey talk Benin insecurity, you don start to don talk. All the kidnapping. Na to put mouth for dot in a cycle. Na to say these ones, they are, na that one dey, na in their mind. Finish. Subject matter, insecurity. E no concern am. And that was his foremost agenda in his campaign. You don hear say one day corruption. Presidency don talk about the Bethel Baptist children wey dem kidnap. For where? Because the business is booming. My people, the business is booming. But yet, they lobby Nigerians. Nigeria go transfer money, say they wan go buy private jet, firefighting jet. The firefighting jet wey miss about 3 months ago, no information from the Nigerian government. Say, ah, see o, see how e dey work. No information, nothing whatsoever. Nothing whatsoever. They don believe say na cow na im dey lead. Cows. Na im just be their mindset. As we speak right now, insecurity is on the rise. And that was his foremost agenda. His campaign promise. Insecurity, I will tackle it in 1 year. Corruption, I will kill it. I will reduce it. I will do this. I will. As we speak till date, instead, na to sectionalize this country and kill those wey you need to kill. According to a report that was released by Business Day, Over 1,400 students have been kidnapped during his regime. As we speak, on a daily basis, people dey kidnap people. See, make I tell una one small story about this kidnapping issue. This, if they kidnap anybody, you no get money to pay, they no dey wait o, they will kill am instantly. My brother, abeg make we leave these people. Make we leave these people. Bubu, continue with your business. Enjoy your business, eh? Una dey enjoy. My brother, we no go die for Nigeria matter. We have made our point clear. If una hear, make una no hear. If una like, una hear. Una like, una no hear. Na una business. Thank you for joining us on today's edition of Talk Am As E Be. We'll continue to be the voice and the mouth of the people to ensure say our desired nation, we achieve am. Thank you and God bless you all. Now wey you don hear from Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, and Victor, let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.